Nanglitum media korte atum aphan, nelitum nangchepha ateng pen apor, nanglitum apor ateng pen nangchetong thek apot, nelitum nangtum aphan kadokave suri suri akardom pilo. Pini nelitum nangtum aphan nangchepha alamthe abangke lalo. Direct thap kita chalo dei. Nelitum APHLC aparty pen lo. Nelitum chepachini-ikdetpo, neli methang amat abangke lalo, neli APHLC Lumbajong Youth Wing along financial arpusi neli klem-ikbom. Lapen neli ward number 4 along abang neli president arpusi klem-ikbom. Lapen pu neli dung do abang alangli abangke, alangli nelitum ward number 4 along alangli a-secretary lo. Lapen ke PS along ta president. PS along ta president iklo. Police area. Amen abang alangli Jona Singh Ronghang lo. Lapen hala abang apo adar abangke Robiderson Phangcho, alangli abangke LA along financial assistant secretary. Lapen pu neli dung do thulang, alangli abangke Nangki Teron PS dei, Langkai Bey. Nalo alangli hadak Nangki Teron PS along, Mijung aside lo, alangli hadak secretary dei, alangli hadak secretary lo. Pen neli men abangke lalo Kelvin Tokbi, neli dak Lumbajong APHLC Youth Wing Finance arpusi neli klem-ikbom. Nelitum pini nanglitum aphan nangchepha alamthe abangke lalo, kopi apot ma pulo tangte, nelitum dak kedamtang penang an Lumbajong along APHLC alongsi nelitum klemlo. Lapen nelitum penang an labangso asong along klem-iklo. Nelitum keklemdam, keklem kedam, nelitum non kacharibom ruling atum aphanta nelitum herere pinsi nelitum klem-iklo. Lapen emethang ehem erit aphan chematha thepin nelitum daksi penang an arni nelitum apor chepadamlo. Pini nelitum labangso asong pen kachi-o nangkok, APHLC pen nelitum pini pen kachi-o nangkok alamthe abangke lahenlo. Nelitum aphan kedamtang an nangkethanpon, nangkemung an abang nelitum mesenlo pusi nelitum thekdam longlo. Seta non la MP election pen aphi an abangke nelitum aphan party a-issue abang nangkachelar abang thek-ikdam, nelitum thek-ik longlo. Si nelitum APHLC hoi pen kachi-o nangkok alamthe ke lalo. Athe nelitum Lumbajong along non amat nelitum ta group thom do APHLC. Isi a-group abang Rajen Timung a-group lo. Isi a-group abangke Sersing Bey a-group lo. Isi a-group abang J.I. Kathar a-group lo. Nelitum koso a-group alonglo kam klempo? J.I. Kathar along tong kam klempo ma, Rajen Timung along tong klempo ma? Non nanglitum a-talk show ta theklongji, hala talk show along tame Rajen Timung a-talk show ta isi dolo, J.I. Kathar a-talk show ta isi dotanglo. Nelitum APHLC pen chi-o ingtungte, nelitum duk sung, neli hem neli rak thang same labangso party along dothipji pu nelitum kedamtang an kechesonglo. Seta nelitum aphan chu kedamtang hopta ro angbong nelitum Rajen Timung ahem ake alangli hem nelitum meeting dodamlo. Pini pen ke Sersing Bey meeting lo tangte, ilitum candidate Rajen Timung akehai aphan charli nangji, dunme ma dunme ma. Pulo tangte non APHLC asong ke nanglitum kadokave media korte atum ta chinipo. Kehai aphan tong kam keklem ma, kerem aphansi kam keklem. Lasi neli ahokpet alam abangke rat aphan pachini kangtung abangke lalo. Non abangke APHLC abangke a-party abangke kehai aphan abangke kam klem pinlo. Athe dak ke groupism loksi nelitum aphan nangkethaklo. Athe dak nelitum along penang nangklanglo, BJP agent ta nangklanglo, komat-me kedolo, neli BJP agent, jo party anang mo pusi che-suspect arlo. Keklem kedam chetonte tanglo, nelitum kedamtang pas kilo ta suki ta charbudak duk ta dolo. Jo, lapusonsi nelitum aphan a-group a-group non nangthak tanglo. Lasi nelitum pini media hoi pen nangtum labangso media through hoi pen nangpachini abangke, nelitum labangso party along pen abangke sang alang. Lapen nelitum politics abangke nelitum ington alang pusi nelitum pini, dak nelitum pini kevang do-an pen seme nelitum labangso alam nangtum aphan chethanji aphansi nangtum aphan nangchepha. Si mo nelitum koso asong alongsi damthuji ma, lapen kopi a-party alongsi damthuji ma, labang mo apor si nangtum aphan nangthan-ik thekpo. Thik ke lalo, party president hoi amatsi ningjelo, neli isi hini alangli pen kachingki, Sar J I Kathar pen neli kachingki do. Neli adap aphrangsi alangli hem damlo, MP election jutdet pen. Lake ahokpet alamlo. Party kachepahai aphan pen neli alom atak lo. Amatsi neli pulo, tangte sir, non pini APHLC along kedo party atum anke ehem erit avetin pensi non labangso party along nangkachesong dun. Alangli nangthak alamlo, amatsi neli pulo, alangli nangthak pulo neliphan. Ilitum jongsi non chepahaidet pulote, abi abangsi oji. Amatsi neli ta kamatha dam dak abang neli phu dut un-edetlo. Party neli jongsi sorkar council ingni tanglo pulote, komatsi abi ot bonte. Lapu tangte labangso party ke lake kehai aphan ke mumu ta ning hanghelo. Neli halabangsi non APHLC along lapu-an ning chethe sitame neli pini kache-o nangbup. Labangso asong pen neli kevangji. Neli isi ning ke-oi dam abang ke lahenlo. Kehai aphan alangli kam klemkledetlo. Lapusonsi nelitum aphan nangponbompo mumu ta. Oh, alangli abang ke isi alam chohang nangne. Alangli tangka maha do. Nelitum abang ke kachorung kachorek nang. Program damlo te nelitum adon adon paisa kerung dam nang, kehang dam nang. Si nelitum laso akam abang ke nelitum ke klemdun un-elo. Pusi nelitum pini abang ke APHLC asong pen chiboklo. Non mate kaprek party along join lo. Oh, kaprek a-party abang ke nelitum kejoinji aphan matha thelang. Sitame nelitum politics a-line abang ke nelitum sang alang pusi nelitum mathalo. Si mo nelitum koso asong tong dam pone labang ke mo apor si nangtum aphan nelitum aphan. So, jadi. La nanglitum along mane ako APHLC atum ke kevang nangpulang ma, sun sun. Oh, nelitum along panan do nelitum, dak panan PS pen nelitum kachingki kachethan, chingkidamtang ajo lo nelitum nithom pi aphrang lo. Nelitum kadokave bang thomkep nelitum ke chingki chethan ma he. Amatsi pini abang ke kadokave nelitum chehang-et un-edetlo tongsekot pen amatsi ahem arit heloving abang, ha Langkaijan pen danglok, ha Mijung pen danglok, hala tovar bedar kahingno pen ajok abang tong un-edetlo. Si alanglitum pen kadokave ta chingki chethan-etlo. Lasi lapuson a-party jongsi ilitum aphan party president hoi pen jongsi kehai aphan jongsi ning hanghelo pulote nangli pen neli kedodun ta akam ase avedetlo. Lasi nangli matha ateng Sar J I Kathar kejapon mo haihelo ke lo pala. Haihelo lake. Athe alangli amatsi pulo ke. Alangli amatsi pudaklo, neli party chepahai aphan ta alom ta choklo ke. Oh. Party chepahaidetji aphan alom ta chok pulote, ante la-an arni ante la APHLC along kedun atum an. Komat-me jer janglo, komat-me ke areng ahuso lo, komat-me ke ahem apiso aso pen, kecho muve pen. Oh. Lapu-an ta charsi lun atum adolo. Sitame alangli abang ke APHLC kechepahaidetji aphan pulote neli ke alom ta chok. Ne, labang ke alangli ningjevek alamlo. Lasi kachepahaidetji aphansi nelitum ke kadokave ta kam klemlo kedi, kedamtang anta. Nanglitum Lumbajong along APHLC ko-an ingtang ma ingtangte ma ke nangtum theklonglo. Lapen neli mata dak ke pudak un, APHLC ke Lumbajong along kangtangnei. Athe non nelitum Lumbajong alongsi non ke jasemet West East Dima Hasao Karbi atum tame dak APHLC aphansi cholang phronglo. Dak jongsi nelitum jongsi pine helpher lo pulote hedi angkangpi masi chethok loji ma pusi neli matha. Isi la parjing thulang, nangli pulo la chephai atum pi, jong chephai atum pi, pi aphansi la politics ni sudun la. Oh, labangso alam abang ke neli ta alangliphan pulo he. Ante chepahai, nangli kachepahai aphan jongsi ning hanghe pulote, lapu lok ong dopo ma sar, pu alam he. Amatsi chepahaidetlo pulote abi abangsi odong po ke, pu alam. Labangso alam abang nanglitum media korte atum ta ingsai-ikdet non. Haidet pen aphi, komatsi abi otpo. Ili tong otpo ma bang tong otpo. Anke la J I Kathar abang ke rat kachongthu asonsi politics nangpathudetlo. Oh, lapusonsi non ke nelitum kachechardun ateng ke lason nangnaklo. Oh, athe nang politics kepathu ta nang kehai aphan ning hanghe. Dei. Politics nangpathu nang kehai aphan jongsi ning hanghe pulote lake rat aphan kachongthuilo. Lasi neli ke ahok ahak si direct pudaklo. Halabangso issue pen abang rat aphan chongthui abang bon chek. Ington nangpo. Ana ya. Total bang ko-an lo pini nangtum APHLC party chu? Pini abangke nelitum dak kevang an ke bangphli balang jo. Non Keso PS bang, Keso PS lo, lapu abangke Mijung PS pen lo. Lapen inut dolang alangli kam khanre amat alangli dam ikjui lo. Alangli Langkai an PS pen. Mong Rongpi dei.